Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar sedulur semua? Mudah-mudahan selalu sehat ya. Jumpa lagi dengan saya di channel Yasin Service. Kali ini saya kedatangan paket ya. Nah, ini paketnya dibungkus sarung. Nggak tahu dalamnya hadiah atau apa ini. Ayo kita unboxing dulu ini. Ya, kita unboxing dulu. Oke, setelah dibuka ternyata isinya TV rusak. Merek Panasonic ya. Ukuran 14 in. Ini sudah sepaket dengan cok AV-nya di bawah sekalian. Kita cek dulu rusaknya. Kita cok ya. Nyala. Kita tunggu. Ada suara ngok di dalam. Kemudian gambar tidak ada. Kita cabut dulu. Oke, gejalanya tidak ada gambar. Cuma nyala lampu di sini dan ada suara ngok di sini, tidak tahu apa. Kita bongkar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan bisa nyus. Oke, ini sudah kita bongkar ya, dan ternyata ini casingnya nipu ya. Ini ternyata mesinnya sudah mesin Cina. Ini sepertinya mesinnya belum lama diganti ya. Ini masih cerah warnanya, belum buluk. Di sini diperhatikan belum ada elko yang kembung. Hanya ada PCB yang agak gosong ini di bagian transistor sini ya. Ini bagian setar kalau tidak salah ini. Tapi tadi TV-nya setar. Hanya saja tidak ada gambar dan bunyi menggorok. Krok. Oke, kita ukur-ukur dulu tegangan. Dan untuk 115-nya normal ya. Oh, itu kelihatan. Begitu setar dia langsung ngedrop. Begitu setar dia langsung ngedrop. Oke. Ini saya curiga di bagian playback ini. Playback ya. Biasanya ini pemakaian yang terlalu dipaksakan ya biasanya ini. Ini playbacknya sepertinya ya. Oke, tadi ini saya langsung belanja di toko elektronik. Playbacknya langsung saya mau ganti dulu ya. 1010A punya Cina. Karena ini solderannya sudah banyak yang kendor ya. Jadi sekalian saya akan solder kembali atau saya resolder ulang. Ini banyak sekali yang kendor. Jangan lupa juga ini di bagian RGB. Ini wajib juga disolder ya. Jadi ini rawan sekali kendor kalau TV Cina. Ini solderannya pasti kendor kalau mesin Cina seperti ini. Jadi sudah wajib untuk penyolderan ulang. Walaupun mesin baru saya pasang juga saya selalu tambahin solder
agar lebih kuat tentunya. Dan ini sudah selesai dipasang, akan kita coba dulu ya, akan saya coba. Mudah-mudahan, oh ini tadi lupa ya. Yuk kita cok. Bismillah. Ya, bunyi. Ya, start ya. Suaranya halus. Oke, kita lihat gambarnya ini di sebelah sana. Ayo. Wah, mereknya Sharp. Bodinya Panasonic, mereknya Sharp. Coba menunya. Ya. Pas ya. Yuk, saya mau tes pakai input AV ya. Oke, alhamdulillah dikasih masuk AV langsung muncul ya gambarnya. Lumayan jernih untuk TV-TV jadul ya, seperti ini. Tabungnya memang saya akui mantap. Oke, ini sudah dibungkus TV-nya ya, alhamdulillah. Ini TV jadul, kualitas tabungnya tidak diragukan lagi ya, masih kinclong. Demikianlah tadi tutorialnya, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman yang lain. Jangan lupa di subscribe. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam solder panas.